Minnst 133 voru myrtir í hryðjuverkaárás á tónleika í Rússlandi í gærkvöld. Tónleikahöllin er nánast rúst í reinar og telja yfirvöld að mun fleiri lík finnist. Rússlands forseti sakar Úkraínumennum að hafa ætlað að hjálpa hryðjuverkamönnunum að flýja og heitir hefndum. Bandaríkjamenn höfðu varað Rússa við árás á þessu tagi. 8 ára drengur festist í brunni fullum af spilliefnum á Akranesi í síðustu viku. Illa var gengið frá brunninum sem átti að vera lokaður. Móðir hans segir þetta hafi verið algjör slysagildra og þakkar fyrir ekki fór verð. Hraun hefur fyllt upp í Melhólsnámu við Grindavík og heldur áfram hægu skriði að Grindavíkur vegi. Sýni voru tekin úr glóandi hrauninu í dag. Það snjóþungt á Ísafirði eftir óveðrið í vikunni og ófært sumargötur bæjarins, en snjórinn kærkominn fyrir þá sem ætla á skíðum páskana. Gott kvöld, vopnaðir menn myrtu að minnstakosti 133 og særðu á annað 100 á tónleikum í Rússlandi í gær. Yfirvöld telja að mun fleiri látnir finnist. Rússlands forseti heitir hefndum. Áhorfendur voru búnir að koma sér fyrir í 6000 manna tónleikasalnum og rússneska rokkljómsveitin Picnic við það stíga á svið. Спокойно. Þá hófu árásamennirnir skotrið og köstuðu sprengjum. Люди начинают паниковать, просто бежать, сталкиваться друг с другом, кто-то падает, кто-то наступает друг на друга. Primov segir það hafa tekið þau 25 mínútur að komast út og þau hafi fundið brunalykt á flóttanum, en árásamennirnir kveiktu í byggingunni áður en þeir flúðu af vettvangi. Ещё немножко, и там уже просто можно было остаться в пожаре. Rússnesk yfirvöld segja það taki nokkra sólarhringa að leita í rústunum. Og dauðsföll séu líkast til mun fleiri en þau sem hafa verið staðfest. Á annað 100 eru særð og þau sem lifðu af gleyma þessum skelfilega atburði líklega aldrei. Я не могла спать, болела так голова. Сегодня в глазах, в ушах это всё происходящее просто в голове осталось. Это боль. Krókus tónleikahöllin í Krasnogorsk sem rétt utan borgarmarka Moskvu. Langar raðir mynduðust við blóðbanka í Moskvu og rússneskt samfélag í sárum. Hryðjuverka samtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki sögðust strax í gærkvöld ábyrg fyrir árásinni og bandarískir embættismenn segjast hafa varað við mögulegri árás. 11 hafa verið handteknir þar af 4 sem eru grunaðir að hafa framið árásina. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Úkraínustjórn hafnar öllum tengslum við hryðjuverkamennina. Pútín lýst yfir þjóðarsorg á morgun og heitir öllum þeim sem komu að árásinni маклевым малогельдом. Повторю. Мы установим и покараем каждого, кто стоит за спиной террористов, кто готовил это злодеяние, этот удар по России, по нашему народу. Já, við býðumst velvirðingar á því að textin var þarna aðeins og seinn en Ólöf er enn málum blandið hverjir það voru sem að stóðu að baki þessar árás. Ýmsum kenningum hefur verið haldið á lofti. Það sem við vitum að hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki eða ISIS segjast hafa framið árásina og birtu í dag mynd af 4 grímuklæddum mönnum sem eiga að vera vígamenn þeirra sem frömdu þessa árás og bandarísk stjórnvöld og raunar núna fleiri svona óháðir sérfræðingar telja þetta trúverðugt og líklegt en rússnesk stjórnvöld virðast ekki viss, þau hafa minnsta kosti ekki sagt neitt það opinberlega en vilja bara benda þessi mögulegu tengsl við Úkraínu.
En sumir hafa líka haldið í fram að rússnesk stjórnvöld hafi sjálf skipulagt árásina. Af hverju ættu þau að hafa gert það? Já, það enn kenningin og það væri þá til þess að svona nota árásina til þess að afla enn meiri vinsælda heima fyrir vegna innrásastriðsins í Úkraínu og svona jafnvel líka til þess að fá samúð frá alþjóðsamfélaginu að vera þarna orðið fórnalamb þessara alræmdu hryðjuverkasamtaka. Rússnesk stjórnvöld hafa áður verið sökuð að setja á svið svona árásir en það hefur þó aldrei verið staðfest. En Bandaríkjamenn þeir höfðu vara við árásir þessu tagi en rússar þeir tók ekkert mark á þeim. Nei, rússneska leyniþjónustan hafði fengið ítrekaðar viðvaranir og bandaríska utanríkisþjónustan birti meira segja opinberlega frekar svona frekar hérna hvað segir maður svona nákvæma viðvörun til bandarískra ríkisborgara þar sem talað mögulega árás öfgamanna og meira segja minnst á tónleika sérstaklega. En við skulum heyra hvernig Pútín brást við þessum viðvörunum bara núna síðasta þriðjudag. Напомню и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество. Rússar hafa tekið mjög virkan og beinan þátt í baráttunni gegn ISIS, þá sérstaklega í Sýrlandi, þar sem að þeir hafa verið með herlið alveg frá 2015. Og það ákveðin armur samtakana sem sagður hafa fram með þessa árás, hann nefnist ISIS-K og hefur verið mjög virkur undanfarið í Afganistan og berst þar gegn talibanastjórninni sem rændi völdum í Afganistan 2021 og þótt rússar skilgreini talibana enn sem hryðverkasamtök, þá hafa rússnesk stjórnvöld verið að byggja upp samband við talibanastjórnina. Það geti gert rússa að skotmarki. En svo líka eru þessi samtök að byggja upp sitt orðspor eftir mikla ósigra svona undanförnum árum og árás eins og þessi vekur mikla athygli og jafnvel aflar þeim vinsælda einhvers staðar og stækkar kannski fylgjendahópin. En það geti líka verið ein ástæða þess að samtökin segjast bara að hafa fram með þessi árás þó þau hafi í rauninni ekki gert það. Sem sagt, við getum ekki sagt með vissu hver framdi árásina eða hvers vegna en við höldum áfram fylgjast með og rýnum í allar staðarindir. Takk fyrir þetta, Ólöf. Og við ætlum að fara hingað heim. Átt ára drengur féll ofan í ófrágengin brunn fullan af spilliefnum á Akranesi í síðustu viku. Vegfarandi kom honum til bjargar. Móðurinn segist hafa fengið fyrir hjarta þegar hún sá þröngan og djúpan brunnin og fegin að það fór ekki verð. Jakob Smári var á leið heim og beði eftir strætó og plani við bílaþvottastöð og vélaverkstæði. Þar eru þrír brunnar sem geyma spilliefni frá fyrirtækjunum. Þeir eiga að vera lokaðir en einn var það ekki. Ég var að fara að segja vinum mínum eitt og svo labba ég að rörinni og svo renni í moldinni og ón rullið og þá flippar. Vil detti ón í olíu og samsýri og... Öskra á vinum minn. Brunnurinn lokaðist og Jakob gat sig hvergi hreyft. Spilliefnin náði honum upp á bringu. Hvað gerðirðu? Ég kallaði á hjálp og góð. Já. Varstu hræddur? Já. Vinur Jakobs dró lokið frá og hljóp eftir aðstoð. Maður sem var einnig að bíða eftir strætó og stökk til og tókst að draga Jakob úr rörinu. Og ég þakka nú rosa mikið. Jakob fór blautur og kaldur í strætó og náði í hjóli sitt og fór heim. Þorbjörg, móðir hans, var á leið út úr húsi þegar hún sá hann í fjarska og var fljótt ljóst að eitthvað var ekki í lagi. Það var hann svona grútskítur, haugblautur og þegar hann kemur alveg að okkur þá kemur þetta bara óbúslega, þessi óbúslega grátur. Þetta var svo mikill angistar öskur og grátur hjá honum. Þá sjáum við að hann hafi komið eitthvað svakalega mikið fyrir og við drífum okkur bara heim og finnum þá hvað þessi svakalega svona bensín, tjöruhreinsins líkt af honum. Jakob var rifin úr fötunum og settu beint í bað. Hann var þá kominn með útbrot á líkamann. Þannig stóð ég bara að reyna að skóla á honum og reyna að kingja köknum af því að bara þessi upplifin að barnum hans hafi verið í ykkur svona stór hættu. Það var svo mikil hræðsla barnið, þráttur hann væri hjá mér. Þegar fjölskyldan hafði náð áttum fór sagan að taka á sig mynd. Þá var það bara svo mikil reiði og maður þurfti að fara að hringja í lögregluna og þurfti að og bara þess að tilkynna að þannig að það væri þessi lokað. Þannig fullt af skólabörnum sem eru að koma á frístund.
að þarna væri einhver slysagildra. Já, algjör. Ég held taska mín sem ég hafa bakinu þegar ég datt von í og hún alveg rosa mikið og líkt á henni. Er þetta allt ónýtt? Já. Þorbjörg fyrir síðar að brunninum og skoðar aðstæður. Þá fæk ég svolítið ennþá meiri hjartað við að sjá hversu ógeðslega djúpt þetta var og þröngt. Brunnarnir eru á ábyrgð eiganda húsins, ekki fyrirtækjana sem þar starfa. Lokið var skrúa fast á einhverjum dögum eftir slysið. Þorbjörg segir fjölskylduna enn að jafna sig. Nú hugsar hún hvað ef. Hvað ef hann hefði reikið tána frekar í og farið með höfuð undan. Hann hefði ekki getað snóðið sér við í þessu röri. Eða ef hann hefði bara verið einn. Og bara þakklæti að þetta hafi ekki farið verð. Hvernig hefur þér og honum liðið eftir þetta? Bara vel. Eins og mikil hetja. Melhólsnáma vestan við Grindavík er orðin full af hrauni sem rennur hægt og rólega í átt að Grindavíkur vegi. Eldfjallafræðingur segir alveg óvíst hversu lengi gjósi að þessu sinni. Það er enn góður gangur í gosinu og gígarnir sem rennur úr eru nokkrir en miskraftmiklir. Eins og staðan er núna rennur hraunstraumurinn í suður í átt að Grindavík. Varnagarðar beina hraunstrauminum í tvennt, annar hlutin fyrir í suðaustur, hinn í suðvestur. Sá sem rennur í suðvestur rann í fyrradag og gær ofan í Melhólsnámu sem talið er að rúmi hálfa milljón rúmmetra. Og er að fylgja hérna þessum lágpunktum í landinu. Sem að er annars vegar náman og hins vegar hérna kanturinn á hrauninu síðan í janúar. Jón Haukur segir að líkur séu á að hraunið renni átt að Grindavíku vegi eftir vegslóða sem liggið að námunni. Að Grindavíku vegi þaðan séu 400 metrar. Halli hraunrennsli sé hins vegar í átt að varnagarðinum sé vegalendin 500-600 metrar. Og þar eru svona þessi halli sem að hraunið þarf. Þannig að hraunið sem að gengur hendi vestur svona eftir veginum það munur að stoppa. Þar, en síðan fylgir það þá lægðinni þarna niður fyrir. Hraun er komið upp fyrir varnagarðin sem er fyrir norðanbæin. Jón segir ekki hægt að útiloka að það fari yfir garðin, en afgerandi lægðir séu í landslæginu. Það er miklu, miklu líklegra að þessar lægðir taki til sín hraunir. Fleira var mælt við hraunjaðaran í dag en vegalindir. Við erum að taka sýni úr glóandi hraunir. Það fara að vera svolítið erfitt af því að garðarnir að byggja svolítið upp. Þannig að við nýtum hvert tækifæri til að sjá glóð. Helga segir að sýnin segir mikla sögu þróun kvikunar í jarðskorpunni. Sérstaklega núna þegar hún að stoppa í geimi hérna undir Svartsengi og þá mjög mikilvægt að sjá hvernig þessi kvika hefur þróast milli atburða og hvort hún sé að þróast. Hversu lengi gosið muni standa sé erfitt að segja til Þegar annan mars átti tæknir að sé að gjósa en það gerði ekki þannig að það var einhver hegðunar breyting hérna undir okkur sem við erum ekki alveg búin að sjá af hverju. Þannig að það bara spurning, verður þetta nokkra daga í viðbót eða kannski bara í 6 mánuði eins og í geldingatölum? Aðeins 35 flutningabílar með matvæli og líffengu að fara inn á Gaza í gær. Áður en átökin hófust voru þeir að meðaltali 500 á dag. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna heimsótti landamærastöðina Egyptalands megin við Rafa í dag. Here from this crossing, we see the heartbreak and heartlessness of it all. A long line of blocked red relief trucks on one side of the gates, the long shadow of starvation on the other. That is more than tragic, it is a moral outrage. Alþjóðadómstóllinn í Haag samþykkti 20. og 6. janúar að beina þeim tilmælum til stjórnvalda í Ísrael að grípa strax til aðgerða og tryggja betur mannúðaraðstoð til almennra borgara á Gaza. Þeir mánuður eru liðnir og lítið hefur breyst. 32.000 hafa verið drepin samkvæmt upplýsingu frá heilbrigðisyfirvöldum Hamas. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna frestaði í gærkvöldi til mánudags atkvæðagreiðslu um ályktun tafarlaust vopnahlé. Bandaríkjamenn beittu neitunarvaldi gegn þremur fyrstu tillögunum en lögðu þá fjórðu fram í gær. Kínverjar og rússar stóðu í vegi fyrir því að hún næði fram að ganga. Á sama tíma á bandaríkjamenn senda Ísraelsmönnum vopn byrja þeir þá að lina þjáningar almennra borgara.
Blinken utanríkisráðherra Bandaríkjanna er nú í 7. heimsókn sinni frá því að átökin hófust og verður líkt ágengt að stilla til friðar. Í Bandaríkjunum verða þær raddir háværari að ef Ísraelsmenn standi í vegi fyrir mannúðaraðstoð ætti að skoða að draga úr hernaðaraðstoð. Now more than ever, it is time for an immediate humanitarian ceasefire. It is time to silence the guns. Palestinians in Gaza, children, women, men, remain stuck in a non-stop nightmare. Matvælastofnun lét í gær stöðva þjálfun á hestum fyrir kvikmyndaverkefni. Vísbendingar eru illa meðferð á hrossum. Myndband sem sýnir meðferðina birtist á samfélagsmiðlum í gær. Mast hafði fyrrum daginn borist ábending og farið eftirlit þar sem þjálfunin fór fram á Suðurlandi. Hún var stöðvuð í kjölfarið. Sigríður Björnsdóttir dýralækni hjá Mast segir hugsanlegt að máli verði kært til lögreglu eftir frekari rannsókn. Hestarnir voru í þjálfun fyrir þáttaröðina King and Conqueror. Baltasar Kormákur, einn framleiðenda hennar, hann segir að allir sem sáum þjálfun hestana hafi verið reknir. Snjóþungi á Ísafirði gerir bæjarbúum erfitt að komast leiðar sinnar þar til mokstir er lokið. Starfsmaður bæjarinn segir Ísfirðinga þó fagna því að hægt verði að komast á skíði páskana. Eins og sjá má hefur verið snjóþungt hér á Ísafirði í vikunni, en starfsfólk bæjarins vinnur hörðum höndum að því að sjá til þess að fólk komist leiðar sinnar. Bæjarbúar eru þó eignafegnastir því að geta komist á skíði páskana. Lama svolítið hverfið þeirra, hérna, leggst svona metr, 1,50 teppi yfir allt svæðið. Já, búið að vera íbúargötur það geta aldrei ófarar og eru þetta komast á milli innan bæjarins? Jú, mikil ófar innan bæjar og hérna á milli í litlu bæjarlögin. Og hvað þið margir á vakt í dag? Þetta eru í heildin að ég er 6-8 mann, sko. Bara myrkurinn á milli? Nánast. Er þetta gott fyrir skíðamennina? Já. Þetta var svolítið smekir og komið svona hjartslátt að trublanir um það við værum ekki að fara að skíða yfir páskana en ég held að það sé komið núna. Íslenskt ferðatækni fyrirtæki hefur fyrst allra þróað þann möguleika með gervigreind að panta utanlandsferðir með rattskipun einni saman. Íslenska ferðatækni fyrirtækið Travelshift rekur Guide to Europe. Travelshift var stofnað fyrir tæpum 12 árum og alfarið í íslenskri eigu. Að svo stöddu talbókun einungis á ensku en fyrirtækið hefur nú þegar fengið einkaleyfi á tækninni í Bandaríkjunum og vinnur einnig að skráningu í Evrópu. Það er það allir að prófa að beita rattskipun og Hello, where would you like to go? Paris. France, nice. And which city would you like to leave from? Reykjavík. Sure, a trip from Reykjavík to France. What date would you like to go? First July. Okay, leaving on the 1st of July 2024. Saga Úlfarsdóttir er einn gervigreindar sérfræðinga fyrirtækisins. Við erum bæði að nota gervigreindina til þess að búa til ferðnar og síðan erum við líka með gervigreind sem hjálpar að velja ferðir. Já. Og hverju bætir það við? Það bætir náttúrulega við að þú getur haft miklu, miklu meira úrval af ferðum. Þannig að við gerum til dæmis með tilbúna ferðir fyrir næstu hvern einasta stað í Evrópu. Og áfram heldur pöntunin. This means you will come back on the 7th of July 2024. How many people in your party? One. Traveling alone. Nice. I have found the following trips for you. Þetta bara fyrsta skrefið. Þetta er bara rétt að byrja. Gerfin kemur inn á mörgum öðru stöðum og síðan náttúrulega bara fá þetta inn á fleiri tungumálum. Yeah. Íslensku líka. Og samtíða pælingum í eitthvað allt annað og miklu eldra og þjóðlegra kannski. Viðgerðir á Silfrastaða kirkju í Skagafirði gætu tekið tvöfalt lengri tíma en stemt var að og kostnaður er farin ríflega fram úr áætlun. Trésmiður á Sauðárkróki segir það vera forréttindi að gera við þessa einstöku byggingu. Kirkjan á Silfrastöðum í Skagafirði hafði staðið óhreyfð á grunni sínum í rúm 120 ár, þangað til hún var hýfð á brott í heilu lagi í lok árs 2021. Síðan hefur hún staðið við trésmíðaverkstæðið Ír á Sauðárkróki, þar sem vanir menn hafa unnið að viðgerðum á kirkjunni í rúm 2 ár.
sem smiður þá alveg er þetta ákveðið forréttindi að hérna fá að vinna í svona verki. Kirkjan friðuð og því þurfa smiðir að fara mjúkum höndum hverja fjöl og leggja mikið á sig til að bjarga öllu sem hægt Þetta alltaf bara ein stór áskorun sko. Af því að það á að reyna að gera þetta eins og var gert þetta áður fyrir. Þannig séð einhver leiti vinna og náttúrulega frágangur allur sko. Það ekki fyrir maður að fer að saga í þetta hvort maður sjá hvað það sé mikil fúi í þessu eða hvernig sem það Hvernig var hún svona á sig komin þegar þið byrjuð? Eða hvað hefur komið ljós kannski frekar? Bara mjög slæm sko. Kirkjan fúin eftir veður og vinda og viðgerðin því dýrari en áætlað var, en meiri efniskostnaður hefur þar einnig áhrif. Þær 50 milljónir sem áttu að fara í verkið verða líklega nær 80 milljónum, en 36 milljónir hafa fengist í styrki fyrir viðgerðinni. Óvíst hvenær verður hægt að messa á ný í Silfrastaðakirkju. Hefur einhverja hugmynd hvað getur verið mörg ár í verklok? Ég veit ekki sko, dóttir mín 8 ára, það getur vel verið ferm en hérna, svona, það verið kannski upphafið að opnun kirkjunnar, ég veit ekki, sjáum til. Þá skulum við sjá hvernig viðrara og suðkrekkinga nýkrýnda byggameistara í körfuknattleik Karla og eru að spila núna. Nei, það keflvíkingar sem að urðu byggameistarar en suðkrekkingar komust í úrslit en Veðrið verður þannig að sólin hún skein glatt í heiði sunnan og vestan til á landinu í dag en norðan og austanlands var þyngra yfir með snjókomu og köflum þótt vissulega hafi ofankoman verið í mun minna mæli en í gær. Útlit fyrir að norðlæg átt verið ríkjandi næstu daga og gæti þá það ástand jafnvel vara fram yfir páska. Veðurfræðingur kvöldsins Theodór Freyr Hervarsson og hann fer yfir þetta nánar þegar Óðinsson búinn að segja okkur íþróttafréttir og vonandi hann fær ekki með fleipur eins og þulurinn hér á undan. Það var rafmögnuð stemming í Laugardalshöllinni í dag þar sem leikið til úrslita í bikarkeppnum karla og kvenna. Keflvíkingar með lið í bæði karla og kvennaflokki í úrslitaleiknum. Íslenska karlalandsliði fótbolta æfði í Búdapest í dag en framundan eru úrslitaleikir gegn Úkraínu laust sæti á EM í Þýskalandi næsta sumar. Og vonandi koma sem flestir á leik út af því að við erum eins og ég segi við erum einum leik frá að komast á stórmót og við þurfum alla hjálp sem hægt að fá. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir skamma stund. Finnst helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Minnst 133 voru myrtir í hryðjuverkaárás á tónleika í Rússlandi í gærkvöld. Tónleikahöllin nánast og rústir einar og telja yfirvöld að mun fleiri lík finnist. Rússlands forseti sakar Úkraínumenn að hafa ætlað að hjálpa hryðjuverkamönnunum að flýja og heitir hefndum. Bandaríkjamenn höfðu varað Rússa við árás af þessu tagi. 8 ára drengur festist í brunni fullum af spilliefnum á Akranesi í síðustu viku. Illa var gengið frá brunninum sem átti að vera lokaður. Móðir hans segir að þetta hafi verið algjör slysa gildra og þakkar fyrir að ekki fór verið. Hraun hefur fyllt upp í Melhólsnámuð í Grindavík og heldur áfram hæguskriði að Grindavíkur vegi. Sýni voru tekin úr glóandi hrauninu í dag. Og næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum ykkur að sjálfsögðu á vefinn okkar þar sem er að finna fréttir á íslensku, ensku og pólsku. Þessum fréttatíma lokið og verði sæl. Á RÚF í kvöld. Hetty Feather.